Lodet, Mijung Langso, Diphu, alangli sitame. MLA, do EM, Arvi Ngathu an te hala, only reserve ho. EM, MAC semang. Oh. Alanglitum nangli-iklo lapu te ikpo. Kechengsi Ruhila Tong ladak nangli-iklo lapu te aphrang nangpi Volongkom Aji, Bina Rongpipi, Tanteli Thepi Volongkom Aji, Kaku Beypi, Binamai Tisso Arong, Tika Terangpi, Volongkom Aji, Harvi Teronpi, Longki Teron Arong, Kongjok Athoi Volong, Basapi Terangpi, Paningti, Sangpi Teronpi, Etho Rongpi Arong. Pen kapachini alamthe lahai henlo, pini nanglitum lapu, nanat RVRA along kedo ji aphansi non amat pachini ponlo, lasi nanglitum non RVRA adim le nanglitum dim abang kangpon-ikji, alanglitum aphansi hangpon-iklo lapu te non kedo le nanglitum kangni damji aphansi nelitum ahin pen chupo. Sangpi Teron, Kajir Hansepi, Sarthe Ingti Arong, Langlokso, Kathaloya, lasi an kevang aphansi choningrilo, charhi Chini alamthe lapu henlo, manpeng Secretary Sir, EM Sir, alangliphan kehang, lasi uchepi atum apen karcho ponji aphansi nelitum chesik pon-iklo. Kacheparju mate arnam ahai kehang ponji atum kangni me Sir ji aphansi choningri pon. Bongkrok bongchin arnam kipu te non pen than pachini pon-ikmeklo. Hello, hello, check. Hello. Abangphu atum aphan aphrang angbong adim. Hello, hello, check. RVRA le do abangphu nanglitum achor chedam pon thu-ikpo. Lapen non karjap kapakengri asonsi vang pen athot than hang taram pon-ikpo alanglitum si. Choningrilo, kurusar kadokave atum sitame atum ingthirje mate chelang mesen pen kevang nangpachekengri pen vang-iknon lapen nangkangni sita sandal keng-op abang chevanvedet te mesenji line pen chedam thusi nanglitum kangni anghoi. Kangni sitame nanglitum pachek. Hello, hello. Chilo-ik chet achok. Mesen iphan arnam atum kadokave kene a-line koson aphi chirui tha, a-line ta pachik. Kadokave ta hedi lapu aphi chirui tha. Chesang jai tha, chepe. Hao, dak ko ang stage atheng lo. Abangphu lasi alanglitum sitame prapjin pen kevang aphansi pachini-iklo. Hemphu Mukrang Adorbar Kongchunbang, Longkisor Phangcho, Longsing Bey Vophong Asar, Kolomsing Bey Birla, Welson Tisso KKCA, Sarmen Phangcho, Rupsing, prapjin pen puthot pachini thu levoilo, Bongchine, Longkisor Phangcho, Longsing Bey, prapjin pen aphrang an kevang pen, bang sirkep. Hello, hello, hello. Choningri pen neli lam chepaklang atum aphan amen ketaram pamo. Hini Sar Habe Amei ta amen chetong-ik. Lahelo lasi puthot nelitum ahin pen diya chohang. Bang sirkep aphrang Dorbar, Longkisor Phangcho, Rupsing Tisso, lapen Bidya Sing. Ruchuli thotlo, Longsing Bey, Kolomsing Bey, Rupsing Tisso, lapen Bidya Sing Kro. Alanglitum abang kelang song achatai mate aphrang an kevang aphansi choningrilo prapjin pen. Non amar alanglitum aphan ketheklong bang phlikvet lang. Lasi. Asai angdeng along. Ruchuli thotlo. KIYC, akehai Harsing Hanse, Birla, akehai Welson Tisso, keklam along kevang aphan choningrilo. Kevang abang. Lo. To bang serang to. Arnam. Puthot neli taram. Hadak kali dak si yo arnam punai yo. Aphrang. Klang dak along. Hadak ane klang rimbo. Dak. Non ave minister angno si ilitum pu-ikji lasi. Alhi sarpo manpeng kethe Assam Chief Minister lasi mena mena adim kachingni thuji aphansi chuning. Men neli taram pon-ikpo, nanglitum amen kecharjulong pen aphrang kevang phiji aphansi chuningri pen pachini pon-iklo. Lasi kurusar atum amen lapu-ik henlo. Langhin Teron, Prodip Ingti arong Hidi Langve Volongkom Aji, Khoya Sing Bey, Sarthe Sing Bey arong Tantuli Athoi Volongkom Aji, Rupsing Tisso, Rambor Tisso arong Tantili Thepi Volongkom Aji, Biren Teron, Kania Teron arong Havar Kehat, Mohon Sing Lekthe, Pan Ingti arong Havar Kehat, Ruhin Terang, Long Terang arong Havar Kehat, Mohon Ingti, Pan Ingti arong Havar Kehat, Sing Rongpi arong West Karbi Anglong, Dhanison Lekthe, Monsing Lekthe arong Volongkom Aji, Ram Terang, Longnit Terang arong Mohongdi Juwa, Munthi Bey, Krong Bey arong Chinthong, Starwis Ronghang Solia, Ingleng arong, Kangbura Kro, Hori Ingleng arong, Borsing Ingleng, Hori Ingleng arong, Borsing Teron, Rong Chai Teron arong, Hemari Teron, Chai Teron, Longsing Teron, Chai Teron arong. Lasi nanglitum amen charjulong tang atum an prapjin pen aphrang an kevangji aphansi choningrilo. Non hejong neli ketarang pon akurusar atum amen nanglitum charjulong ik pen ladak nangli ik-etlo li pute prapjin pen aphrang kevangji aphansi pachini pon iklo. Athe apor durepik. Puthot Ucha. Ladak aphrang kevangji aphansi neli pachini iklo. Amen lahei henlo Ucha. Bijit Milik, Sarthe Inghi arong Kongjuk Athoi Volongkom Aji, Langdo Rongpi, Rupsing Rongpi arong West Karbi Anglong, Dhanisan Lekthe, Monsing Lekthe arong Volongkom Aji. Pi, amen charju iktha, lapen I Katharpi, Rongkangtui Diphu, Kareng Bongrungpi, Radhon Phangcho arong Vothat Langso West Karbi Anglong, Ja Terang, Mijung Langso Diphu, Sikari Teron, Kajak Kramsa arong. Jasemet non ma chesik thu iktha, men taram thule thotlo, kurusar mate karchoji abangphu bangphi do amen. Mon Milik, Hori Ingleng arong, Kangbura Kro, Hori Ingleng arong, Borsing Ingleng, Hori Ingleng arong, Bonjoy Rongphar, Sarthe Rongphar arong, Borsing Kramsa, Chai Teron arong, Hemri Teron, Chai Teron arong, Ansing. Lapen dothu iklang, Langhin Teron, Prodip Ingti arong. Bongchin kipuji atum an, bongchin kachevan atum an e pavang lamoi da. Bongchin kachevan atum an ke. Isi la aphrang achatai along kedo bang sirkep abangphu aphan diya chohang iklo, nanglitum aphan arni keso nangpachingtang aret. Lasi nanglitum malomso apor abin kedam aphan choningri iklo, man kedo kethe keding atum aphan kanghong iklang, malomso apor nanglitum aphan kesangji apor nangpi iklo. Havartin Karbi aron barim arat kekroi kedo-an abangphu bangphi atum sitame, bongchin kachevan abangphu atum an sitame, pirthe sining rure tik, Karbi aron barim ansi pangtang pangchang ponji pura, tur dak kehang ponji aphan pu, kachesik tang ke abangphu bang, abangphu kedo-an atum sitame, prapjin pen nanglitum aphan aponong pi achatai along vang pen kachesik mek pen kedo aphan choningri iklo. Bongchin kachevan do-an e pavang o. Rui thule thotlo. Ingdeng hini Karbi aron barim armo chingrum ameipi, mei chengche ako, pirthe sining rure tik, Karbi aron barim kepangtang kepangjang, ansose alir alon pen kechan thuji aphan pura tur dak borwa kedo-an atum sitame, bongchin bongkrok, asik ason pen kachesik tang abangphu atum aphan an, nanglitum aphan aponong pi achatai along an kevang pen kesangji mate kachesik mek pen kedo aphan choningri iklo. Lapen la aphrang kedo ang iklo, lasi nanglitum malomso apor kesang adim along an kepali aphan choningri iklo. Rui thule thotlo, la aphrang achatai along kedo bang sirkep, neli amen taram ikdetpo. Arju iktha, akehai Bilison Terang, Harsing Hanse, Longki Sorpo, Rupsing Tisso, Bidya Sing Kro, nanglitum jongsi ladak kedo siksak chaji nangnak le putangte, ati binang kedam aphan ta apor pi iklo. Akehai Langhin Teron, Prodip Ingti arong, Hidi Langve Volongkom Aji, Khoya Sing Bey, Sarthe Sili Thepi Volongkom Aji, Biren Teron, Kania Teron arong, Kongjo Kathoi Volongkom Aji, Lapen adunthu Bhupen Ingti, Pan Ingti arong, Howraghat. Paniram Timung, Etho Rongpi arong, Howraghat. Mohon Sing Lekthe, Pan Ingti arong, Howraghat. Ruhin Terang, Long Terang arong, Howraghat. Mohan Ingti, Pan Ingti arong, Howraghat. Langdo Rongpi, Rupsing Rongpi arong, West Karbi Anglong. Donison Lekthe, Late Monsing Lekthe arong, Volongkom Aji. Ram Terang, Late Longni Terang arong, Mohondi Jua. Manthi Bey, Krong Bey arong, Nihang Karbi Anglong. Mohorik Terang, Borsali Teron arong. Jani Sena Chinthong, Hang, Solia Meghalaya. La non hetjong ketarang pon abangphu abangphi atum nanglitum aphan ading aklong nangsikning kedang pidetlo, lasi prapjin pen nanglitum aphan nangkaponong pi adim along an kevang aphan choningri-iklo. Isi kapachini alamthe lapu henlo. Hala arni keso along kedo pei phurun po phurun, nanglitum arni keso along kedo aduk doreji, lasi lapu-an ati bin do-iklang, nanglitum lapu-an athu lapen volunteers atum aphan kapachini alamthe lapu henlo, nanglitum la arni keso along kedo pei phurun po phurun atum aphan ladak ati bin along an kangni adim kethan dunji aphansi choningri-iklo. Puthot pachonithu lethot-iklo, arni keso along kedo pei do-ikkok lang apotsi kangni anghoi ta do, lasi nanglitum dak non malomso apor phli pulo tangte ilitum pangcheng daprangpo. Non malomso apor phli pulo tangte Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ilitum labangso Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along nanglekpo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member man kedo Doctor Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong atum sitame nanglekpo, alanglitum nangkele penlo tangte, alanglitum athengno si bongkrok arnam kipu asai abang ilitum pangcheng ponpo. Lasi bongkrok kachevan lapen bongkrok arnam kipu dunji aphan pura chesik ding pen kevang bongkrok kachevan abangphu atum an abang ke ladak aphrang an kevang-ikji aphansi choningri-iklo. Lapen nanglitum aphan malomso apor lapu ningding pen kedo-ikji aphansi choningri-iklo. Athema ilitum lake ilitum inghong nangvaret pusitame matha nangnelo, ilitum ningkan esek pen arni isivetji pini ason kachetong long. Lasi pini arni abang ke ilitum nim isivet apotsi ning ta isivet nangpo. Ilitum aphan kipu atum sitame pini abang ke ilitum aron barim atum angri kedo thek angthek. Lapen ilitum kachingrum aphai ke-ongnei pulo tangte kedamtang aningkan ta aron barim chingrum ameipi henlo lapen penang lethot sitame aron barim chingrum ameipi henlo pu ilitum hok longji lapen paman-ik lonang. Non malomso apor phli pulo tangte karcho asai do-ikji. Lasi kurusar atum amen nanglitum charju-ik tha. Lapen nanglitum mo karchoji asai angdeng along kachesik ding. Langhin Teron, Prodip Ingti arong, Hidi Langve, Khoya Sing Bey, Sarthe Sing Bey arong, Tantili Teron arong, Kongjuk Athoi, Bhupen Ingti, Pan Ingti arong, Howraghat, Paniram Timung, Etho Rongpi arong, Howraghat, Mohon Sing Lekehat, Mohon Ingti, Pan Ingti arong, Langdo Rongpi, Rupsing Rongpi, Ram Terang, Lumding Terang, Nihang Karbi Anglong, Mohori Thang, Solia, Meghalaya, Muden Bey, Service Ronghang, Solia, Meghalaya. Lasi kurusar amen nanglitum aphan kapachini ateng pen nanglitum sitame cherok tok pen kedo-ikji aphan, dengpon-ikji aphansi chesik-ik dinglo. Alamang ke hedi, mo pen kaningje ateng la kurusar do-an pe la hini ke kurusar lo mati ho. Kudam pe dam pe noi. Kaningje dun. Hello, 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 chief. Non nelitum puthot kachopha pon pen nelitum alam kuman karcho ponji do, lasi kechengsi nelitum charhepi atum hale archo pon-iklonang, lasi neli amen taram pon-iklang kechengsi abang, kechengsi amen, Rohila Tissopi, Rohila Tissopi dolo kedi. Rohila Tissopi. Non puthot kedosi abangke la nanglelote, la klem phitpo. Toteng, la toteng eno. Hadak Surjo Rongphar dolo. Puthot kado-an sitame kardom lapen hem hem arnam Hemphu arnam. Pini jaimek kechengsi todap apor atum aphan karcho. Laso ajaimek alunjir lun kimi kangpu asai ingpupon mate dengpon-ikpo. Laso aphi ilitum rat ameipi aphan kachesik chinipon-ikpo. Laso aphi bongkrok arnam kipu. Laso aphi pini aputhak alamthe mate ilitum pini ilitum ladak kachetong aputhak alam. Sarpo aphan tokjir alo pen alohi sarpo atum pen. Lasi non abang ilitum karcho angdeng le ilitum chesik-ik nang. Non abang ilitum ji atum aphan mo pen neli jongsi nanglitum amen ta Rohila Tissopi, Renu Teronpi, B Kareng Ingtipi, Sika Terangpi, Sangpi Teronpi, Omphu Tokbipi, Kajok Ingtipi, Kajir Hansepi, Kasang Teronpi, lapen Kadomris Ronghangpi. Labangke charhepi atum amen lo. Laso amen ketaram ateng pen nanglitum ladak adunthu. Ilitum atum aphan amen lahei helo, Kareng Ingti Katharpi, Karbi Anglong, J Terang, Mijung Langso, Diphu, Sikari Teron, Kajak Kramsa Arong, Langlokso, labangke lodep lapen lodeppi atum abangphupi atum amen lo. Nanglitum jongsi chatai arlosi do-iklo pute, nanglimen kacharjulong ateng pen aphrang an kevangji aphansi puthot than pachini ponthulo. Non aphi ta bong. Ladak pen pipi. Harmony Bey akehai pensi alanglisi cheparideng pon-ikpo, alangliphansi arpu pi ponlo. La non klong Assam Chief Minister. Hem hem arnam, oi sunthe, oi suaithe. The, oi. Hello. Tangte apor alam do apot, itum non abang la karcho amei abang le cheng pon-ik thilo nang, lasi neli kechengsi hang pon-ikji, charhepi atum aphansi dak hang pon-ikpo, lasi laso amen ateng pen nanglitum vang-iknon. Kechengsi lake Rohila Tissopi. Charhepi Rohila Tissopi aphansi dak aphrang an kevangji aphansi pachinilo, lapen labangso charhepi aphan karcho ponji lake kechengsi lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Sir Raju Tisso sir aphansi labangso karcho dinji aphansi pachinilo. Alangli henlo Rohila Tissopi. Sound de. Rinu Teronpi aphan sitame aphrang ilitum sir Madhuram Lekthe, EM Karbi Anglong Autonomous Council, alangli aphansi archo pon-ikpo. Angdi isi pen ri pon abangpi atum iklo. Puthot Dina Rongpipi, labangso nong-e kipi pajir ponji lake ilitum kachinghon sa. Puthot neli hang pon thuji lake Kaku Beypi. Kaku Beypi, alangli. Pen e arni plangrap, chiklo plangrap pen ilitum kachoboche laso anim pini an ke, laso ari anim keparjap atum aphan an sitame ilitum Aron Barim ahin pen felicitation hoi. Kaku Beypi ave ma, Rani Rongpipi, Rani Rongpipi aphrangsi, lapen te labangso. Camera to focus koribo. Kaku Beypi, Kaku Beypi aphansi dak aphrang kevangji aphansi pachinilo, Kaku aliphan karcho pon-ikpo. Lasi non abangke Rani Rongpipi ilitum kachinghon sir Surjo Rongphar, Mai Teronpi aphan sitame dak an kevangji aphansi pachinilo, lapen te labangso karcho ponji lake ilitum MAC sir Mongve Rongpi. অপাৰেটৰসকলক ফেলিচিটেশ্যনৰ ভিডিঅ' আপোনালোকে LEDত দেখাই থাকিবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। Puthot neli hang pon thuji lake Basa Tisso. Station. এইটো বন্ধ। অ, এইটো। Hello? Kareng Ingtipi. Mudit tuman asa bo Kareng Ingtipi. Ta chingsom phrom mang nangne. Aphansi pachinilo, lapen. Non puthot neli dak an hangji lake Sika Timungpi. Non puthot neli hang pon thupo lake. Hang pon thuji lake Kareng Phangchopi. Oh. Oh. Ave charhepi Kadom Teronpi. Ke. Lake ilitum EM. Ji lake Sangpi Teronpi. Alangliphan karcho ponji lake KKCA President Sir Dhonsing Teron, mate Pongsi. Alangliphansi archo pon-ikpo. Non neli puthot hang pon thupo lake Om Kajok Ingtipi. Non puthot neli hang pon thupo lake Kajok Ingtipi. Oh. Alangliphan kipi pajir ponji lake Umrangso EM sir Samson Ingti alangli pensi Director Samsing Ingti sir pensi pajir pon-ikpo. Kajir Hansepi, Kajir Hansepi alangliphan kipi pajir ponji ilitum EM sir Surjo Rongphar alangli pensi pi pajir pon-ikpo. Kajir Hansepi. Laso aphi neli dan hangpon thuji lake Kasang Teronpi, Kasang Teronpi lake ilitum. Puthot Kadom Miris Rongpi. Lasi kipi pajir dunji aphan ilitum MAC ni Kadom Terangpi alangli pensi pi pajir pon-ikpo. Puthot neli charli pi aphan hangpon thuji lake Sangjor Tissopi. Sangjor Tissopi. Sika Beypi, charli pi Sika Beypi. Basa Singna Rongkhelan. Kahan Tokbipi, doma, Kahan Tokbipi. Ave ma, ave pulote, Kadom, ave pulote, Non abangke la kurusar atum aphansi pi pon thulang. La sai angdeng abang kepaprap ikji aphan, athe karchoji asai angdeng do-ikpik lang. La cheng ponthor nang, kali Langhin Teron, kurusar Langhin Teron, kurusar. Malomso apor chonik lang ke. La charhe pi atum jongsi ke karcho asai angdeng tanglo pulo tangte alanglitum aphan abangke methang methang adim kedam aphan choningri iklo. Pen kurusar atum ta methang La kelongtang atum aphan abangke aphi dam melo, la kelongle atum aphan abangke non la amen list abang ne bomlang, lasi alanglitum aphan abang. Atam kangthu along doji apotsi nanglitum amen tamlo pulo tangte la karcho adim aklam along an pale pen puthot nanglitum aphan karcho asai angdeng tanglo pulo tangte nangmethang adim puthot kechevang thuji aphansi choningri iklo. Anke non la non kevang atum an bong chin bong rok kevang an la dawang. Isi rui thule thotlo, malomso apor thi en thulang minute isi. Rui pirthe sining ro retik Karbi aron barim aphan kepangtang kepangjang ponji aphan pura bong krok anam kipu along ongdung ahavar, prekjam prekjam ahavar pen kevang rong asar pen chan sitame la aphrang achatai along an kevang pen nanglitum aphan adim along kesang pen la bong krok atam kangthur along sitame kachising mek pen kedodunji aphan choningri iklo. La non abangke OJP aphansi pi pon ikpo, lasi dak OJP. Non abangke OJP aphansi pi pon ikpo, lasi dak OJP. Non abangke OJP Rani Teronpi, Rani Teronpi do ma? Basapi Timungpi dan vang iknon. Rui thule thotlo. Karcho abangphu sengme rabang atum sitap sirap ning tha, lasi apor abang pajum jede ji aphan choningri iklo. Apor chonghipiklo. La kurusar atum setame non hejong nelitum kataram pon amen ateng nanglitum chesikmek pen do aphan choningri-iklo. Ketaram pen pen lo pulo tangte nanglitum kedam phiji aphan choningri-iklo. Jasemet kachiningri lapen pachini lapu-anlo. Nelitum arni dingklui pensi charhepi, kurusar, uchepi, ucha, kakre atum amen kedeng lasonlo. Lasi la nelitum along nangkele tang a-list ansi nelitum amen ta, taram-ik chotpo. Lapen kedode atum aphan an, kelongle atum aphan an, amen kave atum aphan puthot ilitum la Aron Barim Armu Chingrum Amei. Lasi la ko-an ma list along kedo la-an atum aphan le archo chonnon. Amen kave atum aphan ke pachedam ennon. Lapen paprap jinjin si melo. Teronpi, Ochepi, Rani Teronpi. Rani Teronpi, Ochepi. Rani Teronpi arong asor do-ik ma, jongsi do pulote labang nangdengdundeji aphansi pachinilo. Arong amen pu-iknon. Non abangke Lodeppi, Lodeppi atum aphansi archo pon-ikpo, Kare Ingti Katharpi. Rani Teronpi abidi, Ochepi. Arong asor jongsi mane do pulote apharman dengpidundenon. Rani Teronpi arong asor do-ik ma, jongsi do pulote labang nangdengdundeji aphansi pachinilo. Lodeppi, Lodeppi atum aphansi archo pon-ikpo, Kare Ingti Katharpi. Kare Ingti Katharpi do-ik ma, Kare Ingti Katharpi, Lodeppi. Kareng Bongrumpi, Lodeppi. Terang. EM Surjya sir pensi archo pon-ikpo. Tangte kadokave tame ase thepen ri chorde-ik sina. Ilitum methang anim parman. Di kadi kali, kali makalang. Lasi non abang dothulang Lodep Sikari Teron. Kaja Kramsa arong. Langlokso. Langlokso pen. Sikari Teron do ma, ave di. Khoya Sing Bey. Khoya Sing Bey. Khoya Sing Bey. Sarthe Sing Bey arong Volongkom Aji. Khoya Sing.